Lo que pasa en el mundo, en pocas palabras, con Omar García. Hola, ¿qué tal? Esto es Cine en pocas palabras. Me había comprometido a contarles en detalle las películas que van nominadas a los premios Oscar que se van a entregar el 25 de abril allá en Estados Unidos, siempre a manera digital. Les voy a presentar ahora los detalles de Sound of Metal, que es una película sobre una persona, un baterista que queda sordo. Y fíjense que allí hay un caso interesante, hay 3 especialistas en sonido mexicanos que van por ese trofeo. Yo creo que se lo van a ganar. Pongan atención al avance que les voy a contar. Este muchacho pertenece a un grupo de rock, de hecho está con su novia, pero un día de tanto se empieza a perder la audición. Yo les mencionaba a los televidentes que cuando a ellos, por ejemplo, se les va agua en el oído, es terrible, uno se queda que les suena la cabeza como en estéreo, es horroroso. Entonces esas cosas ocurren y los sonidistas plasman eso en el espectador. La novia lo lleva a un centro que es donde se va a rehabilitar y eso le va a transformar la vida. Le voy a contar para qué va en los premios Oscar, las nominaciones. Va como mejor película, obviamente, porque eso es lo que estamos hablando. Actor protagonista, actor secundario, guión original, música y sonido, donde van estos 3 mexicanos. Este es el avance de la película El sonido del metal. You sound great. Yeah, right. What? You told me you were feeling it? You were in it. We don't need to put them all out. I know, but we just need to film. Your hearing is deteriorating rapidly. We'll come back. Till then, Lou, we just keep going, okay? No. Lou, No. let's play tomorrow. Let's see what it's like, okay? I'm gonna be like a click track. You can play to me. You have to understand, your first responsibility is to preserve the hearing you have. I can't hear you. You understand me? I can't. I'm deaf. I'm deaf! I found a place. I think it's important that you stay here with us right now, Ruben. We're looking for a solution to this. Not this. I need you to wait for me, okay? You're it for me, Lou. You're my heart. You're it for me, okay? You gotta wait for me. Life. Ruben, the world does keep moving. It can be a damn cruel place. But those moments of stillness, when this crappy, mundane world suddenly becomes radiant and magnificent. All the fear is gone. That place. 3 mexicanos, como les digo, van nominados a mejor sonido y además de la historia, el trabajo extraordinario con el sonido o el silencio es impresionante. Nos vemos en el próximo Cine en pocas palabras. Lo que pasa en el mundo, en pocas palabras, con Omar García.